Με σώμα λεφτή είναι μου. Με σώμα. Για πλά είναι λεφτή. Με σώμα, σώμα. Svona, ertu ekki að jafna þig? Elsku litli kall. Eða kerling, hvort ertu nú kallaði kerling? Æjæja. Svona, svona. Ertu að vakna? Ertu að vakna? Svona, ertu að jafna þig? Sko, þetta kannar að heyra meira í kringum. Já. Hvað eru nú vinni mínir? Heyrðu þau? Já, það flaug hann.